Xus ua poj nrauj ntshe kaj siab dua. Txij li thaum kuv loj hlob los kuv twb tsis paub hais tias kuv niam yug kuv thiab kuv txiv yog leej twg. Kuv tsuas hnov lawv tham hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib sib hlub kawg, tab sis kuv niam ho muaj kuv lawm ces lawv tsis pub kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav. Es kuv niam yug kuv tau ob peb hnub xwb ces kuv niam cia li noj tshuaj tuag lawm. Kuv cia li ua ib tug me nyuam mos liab, ua ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, es kuv nrog niam tais laus nyob xwb. Thaum ntawd kuv niam tu tsis muaj me nyuam ces nws hnov hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag, nws thiaj thov yuav kuv mus rau nws yug. Tab sis kuv niam tais laus tsis kheev, ces kuv niam tu kuj rov qab mus lawm. Tau tsis ntev tom qab no ces kuv muaj muaj mob kawg nkaus. Kuv niam tais thiaj xa xov rau kuv niam tu hais tias seb nws puas yuav kuv lawm, yog nws tsis yuav kuv ces ntshe kuv mob mob es kuv yuav tuag. Kuv niam tu thiaj li tuaj tos kuv mus nrog nws nyob lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj coj kuv mus kho kho mob ces kuv kuj zoo los lawm thiab. Ib txwv kuv tsuas paub hais tias ob tug yog kuv niam kuv txiv xwb, kuv twb tsis paub hais tias nkawd tsuas yog kuv niam tu thiab kuv txiv tu xwb, vim hais tias nkawd hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab. Thaum ntawd ntshe kuv twb kawm ntawv nyob rau hoob 12 lawm ces kuv thiaj tau ntsib kuv tus qub txiv. Thaum ntawd kuv niam paub hais tias kuv tham kuv tus qub txiv ces kuv niam cem cem kuv hais tias lawv yog Hmoob ntseeg ho peb yog Hmoob coj dab es kom wb txhob sib sib tham, kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Los kuv kuj tsis mloog kuv niam kuv txiv hais li, kuv kuj tseem tham nws qub qees. Txog 30 xyoo ntawd ces nws tuaj zov zov kuv 30 dhau. Nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv puas kam yuav nws. Kuv thiaj hais rau nws hais tias twb tshuav ib xyoo xwb ces kuv kawm ntawv tiav wb mam li sib yuav. Yog nws hlub kuv tiag no ces kom nws tos kuv. Dhau ntawd los tsis ntev xwb ua cas kuv mloog zoo li kuv lub cev txawv txawv, kuv cia li tsis coj khaub ncaws lawm. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias ntshai tsam ib pliag kuv muaj me nyuam. Ces nws hnov li ntawd nws kuj zoo zoo siab kawg thiab, nws hais tias yog muaj me nyuam lawm ces kuj zoo, wb thiaj tau sib yuav. Muaj ib hnub ces nws hu tuaj rau kuv, ces peb cov phooj ywg viv ncaus nyob coob coob ua ke hais lus sib sib nthe, ces kuv hais lus rau nws los kuv yuav tsum hais nrov nrov. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias li ntawd ces kuv tsis xyeej ces kav liam li no xwb. Ib pliag ntawd ces nws cia sau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias kuv tsis txaj muag rau nws niam nws txiv li, kuv hais lus nrov nrov kuv nthe nthe, nws niam nws txiv tsis nyiam cov neeg coj li kuv. Ces kuv kuj niaj siab heev heev, kuv npau npau taus thiab ces kuv thiaj hais tias li ntawd ces wb sib tso. Ces nws kuj hais tias tso los tso, kom wb txhob sib hlub ntxiv lawm. Ces xyov ua cas peb tus niam dab laug uas nyob hauv peb zos ho paub hais tias kuv muaj me nyuam, es nws hu xov tooj tuaj rau nws tus ntxhais kom muab kuv nrog nws tham. Ces niam dab laug thiaj hais kom kuv kav tsij mus yuav tus ntsuas ntsuas zis coj los ntsuas seb puas muaj me nyuam tiag. Kuv thiaj mus yuav los ntsuas ua cas ho nce ob khib lawm tiag. Thaum ntawd kuv tsam hlo suab quaj. Ces kuv tus niam hluas thiaj li hu rau kuv tus hluas nraug hais tias kuv muaj me nyuam lawm. Kuv tus hluas nraug hais tias yog dag los tiag es nws tsis kam yuav kuv. Ces kuv thiaj quaj quaj thiab npau npau taws, kuv thiaj li khiav lawm tsis nrog ob tug tham. Ces xyov kuv tus niam hluas nws tham nws li cas, ib pliag nws hais rau kuv hais tias hnov lawv txiv hais tias tag kis tsaus ntuj es kom nws tuaj coj kuv. Ces niam dab laug twb hu mus qhia kuv niam es kuv niam hu tuaj es kuv ntshai ntshai, ib pliag kuv niam cem kuv ces kuv tsis xaiv xov tooj. Ces kuv niam thiaj li hu rau kuv tus niam hluas ces nws muab rau kuv, kuv niam thiaj cem cem kuv. Es kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias tag kis tsaus ntuj nws twb tuaj coj kuv. Ces thaum ntawd kuv niam lub suab cem thiaj li ntsiag zog. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nraug tuaj tos kuv ces nws hais rau kuv hais tias puas yog nws tus me nyuam tiag. Kuv thiaj teb rau nws hais tias yeej yog tiag tiag. Ces nws thiaj ntxias ntxias kuv hais tias wb tseem kawm ntawv ces kom kuv muab tshem tawm. Nws hais li ntawd los kuv tsis kam, ces tab tom kuv niam hu xov tooj tuaj thiab ces nws thiaj li nrog kuv niam tham. Nws thiaj hais tias yog kuv niam kam no ces wb muab tshem tawm wb kawm ntawv tiav mam li tham dua. Ces kuv niam kuj tsis kam thiab, kuv niam thiaj li hu mus nrog nws niam tham los nws niam kuj hais ib yam li ntawd thiab, hais tias kom muab tshem tawm es lwm hnub kawm ntawv tiav mam li tham dua. Los kuv niam wb tsis kam ces hais hais tau ob peb hnub ces nws thiaj hais tias yog li ntawd ces kom coj kuv mus saib lawv tsev, es yuav yuav kuv thiab tsis yuav no los mam li tham dua. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li coj kuv mus saib lawv tsev. Rov qab los txog ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv pw tim peb tsev no es nws yuav mus pw tim nws tus niam tais lawv. Kuv tsis kam ces nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces kom wb sib pauv xov tooj. Ces nws thiaj li mus pw tim niam tais lawv lawm. Ua li cas kaj ntug tag kis ntawd nws cia li khiav mus tsev lawm. Ces nws niam cia li hu tuaj rau kuv hais tias lawv tus tub cia li khiav mus ua hauj lwm lawm es lawv nrhiav tsis tau kiag li. Ntshe lawv twb tsis xav yuav kuv es lawv thiaj rau tswv yim rau nws kom nws khiav tawm. Ces kuv quaj quaj, nws niam thiaj li hais tias tus niam dab laug twb hais tias xyov tus me nyuam ntawd puas yog nws tus es nws thiaj li tsis xav yuav kuv. Ces kuv thiaj li hais tias yog tsis ntseeg ces kuv mus kuaj ntshav. Niam pog thiaj li hais tias yog li ntawd ces kom tag kis kaj ntug es kuv txiv thauj kuv wb mus kuaj seb tus me nyuam puas muaj zog. Tag kis kaj ntug ntawd ces kuv txiv thiaj li thauj kuv mus txog tom kev ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj tuaj txog ntawd thiab. Kuv thiaj li sau ntawv khuj kuv tus hluas nraug hais tias yog nws tsis los ces zaum no kuv yuav khiav mus kom deb deb, kuv yuav tuag. Ces nws kuj ntshai thiab nws kuj hais tias yog li ntawd ces nws mam los. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj hais tias yog li ntawd no ces kom wb los tsev es nws tus tub los no ces peb mam li kuaj ntshav xwb. Thaum kuv tus hluas nraug los txog peb mus kuaj ntshav ces nais maum hais tias kuaj tsis tau vim kuv tus hluas nraug nws ua nws ib daim ntawv poob lawm ces ntshe lawv tsis kuaj. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li rov qab coj kuv mus pem lawv tsev, tsis yog mus yuav tab sis mus saib lawv xwb. Kuv mus nrog lawv ua teb li ob peb hnub ces kuv tus hluas nraug txiv thiaj li hu kuv hais tias kom kuv mus nrog nkawd tham. Kuv tus hluas nraug txiv thiaj li hais rau kuv hais tias yog kuv kam no ces nws muaj ib qho nyiaj kho kuv xwb. Los kuv hais tias kuv tsis kam, yog li ntawd ces kuv xum tuag. Kuv thiaj li khiav mus tim peb tus phauj lawv uas nyob ntawm lawv lub zos. Peb tus phauj thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv txhob txhawj, nws mam li tuaj nrog lawv tham. Ces phauj thiaj li nrog kuv tus hluas nraug tham hais tias yog nws tsis kam yuav kuv no ces lawv yuav mus ceej tas npluaj kom tas npluaj tuaj muab nws txhom. Dhau ntawd los kuv rov qab tuaj kawm ntawv tau ob peb hnub ces lawv thiaj tuaj nrog kuv niam kuv txiv tham teem caij teem nyoog es nws yuav tuaj coj kuv mus nrog lawv nyob. Ces txog lub sij hawm ntawd kuv thiaj li los tsev, ua li cas hmo ntawd kuv cia mob mob kuv lub plab kawg nkaus. Ces kuv twb pib xau paj, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais tias yog zoo li no ces kom kuv mus pw nraum zoov. Kuv yeej paub zoo, kuv yog ib tug ntxhais qhuam xwb tsis yog ib tug tub cag, ces thaum zoo li no lawm ces lawv yuav tsis pub yus nyob hauv lawv tsev lawm. Ces hmo ntawd kuv thiaj ua ib siab mus pw nraum zoov. Hmo ntawd ces mob mob kuv plab kawg nkaus, yuav tuag tiag tiag los tsis muaj ib tug twg pab tau. Ces twb yog kaj ntug kuv lub plab thiaj ntaug zuj zus. Ces kaj ntug ntawd kuv tus txiv lawv ho tuaj hais kuv thiab. Ces peb thiaj sib hais txog qhov teeb meem no, thaum kawg lawv thiaj coj kuv mus nrog lawv nyob lawm. Kuv tus txiv lam coj kuv mus nrog nws nyob xwb los nws twb tsis hlub kuv kiag li. Nws cem cem kuv hais tias kuv twb tsis piv nws tej qub hluas nkauj es kuv niam pom lawv muaj muaj nyiaj es kuv thiaj li dag yuav nws xwb. Muaj ib hnub wb mus txog ntawm ib txoj kev es pom ib niam tub ua teb saum qaum kev, nws hais rau kuv hais tias kom kuv txhob nrog nws ua ke, tsam ib pliag lawv ho paub hais tias kuv yog nws tus poj niam es nws rhuav rhuav ntsej muag kawg nkaus. Ces kuv chim chim kuv thiaj li yuav khiav los tsev. Nws thiaj li rov qab los cheem kuv, tab sis kuv npau npau ces kuv chua tes ntia, ntshe kuv sab tes mus raug nws mob thiab los cas. Nws npau npau taws ces nws txawm dhia los ib zaug taw rau kuv nkaug nris rau nram qab ke, thiab nws khaws ib lub pob zeb cuam kiag tuaj rau kuv, tab sis zoo qhov uas nws tsis raug kuv. Ces kuv quaj quaj kuv thiaj yuav khiav mus tom kuv niam kuv txiv. Ces kuv txiv yawg thiaj hais kom kuv tus txiv caum kuv. Thaum ntawd kuv mus txog ib tog kev xwb ces nws tuaj caum tau. Nws txawm muab kuv cov plaub hau rub kiag thiab yuav muab kuv ntaus, ces cem kuv hais tias niag ntsej muag dev li kuv tuaj txog dab tsi tej no. Ces kuv quaj quaj, nws hais tias kom kuv rov qab mus tsev los kuv tsis kam, ces nws npau npau taws, nws thiaj hais tias yog kuv yuav mus ces kuv mus kuv, tab sis mus lawm no ces txhob rov los lawm. Ces kuv tus txiv rov qab khiav mus tsev lawm, ces kuv thiaj hu xov tooj rau kuv txiv es kuv txiv thiaj hais peb tus dab laug tuaj tos kuv lawm. Kuv mus nrog kuv niam lawv nyob tau rau xya hnub ces kuv tus txiv thiaj rov qab tuaj tos kuv. Kuv tus txiv thov thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom ob tug hais kuv es kom kuv rov qab nrog nws mus. Ces kuv niam thiaj ua tib zoo hais kuv hais tias thawj thawj zaug xwb ces kom kuv rov qab nrog kuv tus txiv mus tsev. Ces kuv thiaj ua ib siab rov qab nrog kuv tus txiv mus tsev. Tab tom kuv lub xov tooj puas lawm thiab, ces kuv niam muab tau ib qho nyiaj kom kuv coj mus kho kuv lub xov tooj. Ces kuv thiaj li pom nws nrog ib tug hluas nkauj tham tham, kuv thiaj nrog nws sib txeeb nws lub xov tooj los nws tsis kheev, kuv thiaj li noog hais tias yog leej twg los nws tsis qhia. Ces wb thiaj li caij tsheb rov qab los, ces kuv npau npau ces kuv thiaj li dhia tsheb. Thaum nws theem tsheb tau lawm ces nws thiaj rov qab muab kuv ntaus dua. Ces kuv thiaj quaj quaj, kuv tsis kam nrog nws rov qab lawm ces nws hu rau niam pog thiab txiv yawg nkawd. Ces niam pog nkawd ho tuaj txog, niam pog ntxias ntxias kuv los kuv kuj tsis kam nrog lawv rov qab los lawm thiab. Ces niam pog thiaj hu rau kuv txiv, ces kuv txiv thiaj li nrog kuv tham. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij rub siab ntev es mus nrog lawv nyob li ob peb hnub seb zoo li cas. Ces kuv thiaj rov qab nrog kuv tus txiv lawv los txog tsev. Peb mus pw teb tau ob peb hmo los txog ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias kuv puas xav rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob, yog kuv xav ne ces kuv hu kom kuv txiv tuaj tos kuv. Ces kuv kuj xav hais tias ntshe nws lam hais tso dag xwb. Kuv kuj tseem tso dag nws hais tias xav hos, ib pliag kuv mam hais kuv txiv tuaj tos kuv mus nrog lawv nyob. Ces ib pliag tas su xwb nws twb rov qab los nug kuv hais tias koj txiv puas tau tuaj, yog tuaj ces kav tsij hais koj txiv tuaj tos koj tsuag tsuag mus, koj nrog kuv nyob ces koj txiv txwv kuv tag nrho, kuv tsis tau zoo tham hluas nkauj kiag li. Nws pheej ntiab pheej ntiab kuv ces txawm ua rau kuv pib tu siab, pib tag kev cia siab uas yuav nrog nws ua neej ntxiv. Kuv thiaj hu rau kuv niam kuv txiv hais tias vauv hais tias vauv tsis yuav kuv lawm no ces kom kuv txiv tuaj tos kuv. Ces kuv niam thiaj hais tias yog li ntawd kom kuv hais ib los rau niam pog txiv yawg tso. Kuv thiaj hu hu nrhiav nrhiav tsis pom niam pog txiv yawg ces kuv niam thiaj hu tuaj hais tias kav liam es tsis txhob hais lawm los yeej tau, vim hais tias yav tas los lawv twb hais tsis tau lawv tus tub ces kav liam. Kuv thiaj los sau sau khoom ua cas kuv txiv yawg ho los txog ces kuv thiaj hais kuv txiv yawg, kuv txiv yawg thiaj hais rau kuv hais tias kuv tus txiv lam sim kuv siab xwb es ntshe kuv tsis tau swm lawv ces kuv thiaj li tu siab xwb. Zoo yam li tej tsiaj lawv yuav los es tsis tau swm tus tswv ces thiaj li tsis pom qab nyob. Kuv tsis hais los kuv niam xav twb ywm rau hauv siab hais tias ua li cas lawv ntsia kuv zoo nkaus ib tug tsiaj, es niam zoo nkaus ib tug dev thawj thiab xwb. Ces txiv yawg kuj los cheem cheem kuv, tab sis txiv yawg kuj mus txiv yawg hauj lwm lawm ces kuv txiv tuaj txog. Kuv thiaj xav hais tias zaum no ces tseg kuv xaiv lub npe poj nrauj zoo dua kuv nyob hauv lub neej uas tsaus ntuj nti txhua hnub txhua hmo tsis tau ib tug dab ntub, nyob nrog lub kua muag, nyob nrog luag tej lus ntiab lus cem xwb. Ces kuv thiaj ua ib siab nrog kuv txiv rov qab los lawm. Kuv twb rov los nrog kuv niam kuv txiv nyob tau ib lub hlis los kuv tus txiv yeej tsis hu ib tsab xov tooj tuaj, niam pog lawv los kuj tsis hu tuaj thiab. Ua cas nyob nyob muaj ib hnub niam pog cia li hu tuaj hais tias txog lub caij lawv hlais nplej lawm es kom kuv rov qab mus nrog lawv hlais nplej. Ces kuv thiaj hais niam pog hais tias yog kom kuv los ne ces kuv tus txiv lawv yuav tsum tuaj hais kuv niam kuv txiv lawv ib los kom meej tseeb, es seb yuav mus yuav nyob los mam li tham dua. Ua cas nyob dhau li ntawd los kuv tseem tsis coj khaub ncaws lawm ces kuv thiaj hais kuv niam hais tias ntshe ib pliag kuv ces rov qab xeeb tub lawm. Ces kuv thiaj rov qab hu rau kuv tus txiv hais tias ntshe yog kuv muaj me nyuam lawm, ces nws hais rau kuv hais tias yog muaj lawm ces muab ntaus pov tseg, li cas los nws yeej tsis yuav kuv lawm. Ob peb hnub tom qab ces kuv txiv thiaj li coj kuv mus kuaj, ua li cas ho yog muaj tiag tiag lawm, twb muaj tau ob lub hlis lawm. Ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kuv yuav ua li cas, kuv thiaj teb kuv txiv hais tias vauv twb hais tias li cas los vauv tsis yuav kuv lawm ces kom wb muab tshem tawm. Thaum ntawd nais maum lawv thiaj muab ib co tshuaj rau kuv noj. Thaum kuv txiv los txog tsev ces kuv nkag tsis tau hauv tsev lawm. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj hais tias kom kuv mus nrog kuv tus niam laus pw tom teb. Kuv twb mus nyob nyob tom teb puv hli kuv thiaj rov los tsev. Kuv thiaj xav hais tias nyob los twb tsis muaj dab tsi ua, twb tsis muaj nyiaj siv, ces tseg kuv mus ua hauj lwm nram nroog. Kuv thiaj mus ua hauj lwm nram nroog tau peb plaub hlis, txog lub caij noj peb caug ces kuv thiaj rov qab los tsev. Kuv niam lawv thiaj hais tias kom kuv tus txiv lawv tuaj tham wb tej teeb meem kom tag es yuav nrauj ces muab sib nrauj, ho yuav yuav los kuj tuaj hais. Kuv niam kuv txiv nkawd nyob tob tob los tsis pom lawv tuaj ces nkawd thiaj mus nram peb niam tais lawm. Ua li cas muaj ib hnub niam pog thiab kuv tus txiv nkawd txawm tuaj txog, ces niam pog thiaj li ntxias ntxias kuv hais tias kom kuv rov qab nrog lawv mus tsev. Tab tom kuv tus nus mus haus cawv los qaug qaug ces kuv tus nus thiaj muab nkawd cem cem, nkawd tsis muaj ntsej muag ces nkawd thiaj rov qab mus tsev lawm. Dhau ntawd los ces lawv cia li tsis tuaj hais kuv tej teeb meem, twb dhau los ntev ntev no lawm os. Kuv twb rov qab mus ua hauj lwm lawm. Kuv twb nyob tau kaj kaj siab tshaj li lawm. Es txawm kuv tau lub npe poj nrauj los zoo rau qhov uas kuv nyob nrog teeb meem ces ntshe muaj ib hnub kuv yuav tuag tiag tiag. Tam sim no kuv tab tom muaj hnub nyoog 17 xyoo yuav mus rau 18 xyoo. Kuj muaj Hmoob coob leej ntau tus xav tuaj tham kuv, xav tuaj yuav kuv, tab sis ua rau kuv ntshai ntshai txiv neej lub siab lawm os. Ntawm kuv ces lam nyob ib leeg li no seb ib ntus zoo li cas tso. Yog nej nyiam thiab no ces thov nej ib leeg ib tsab comment ua kev txhawb siab rau kuv, kuv mam rov qab los hais lwm zaj rau nej mloog dua nawb.